że dla jednego z nich miejsca na tej ziemi za mało, że jeden z nich musi w tym mieście pozostać na zawsze. Objeżdżają się dookoła, mierzą wzrokiem, dłonie wędrują na wysokość rękojeści koltu. Ale widać, że w tej chwili nie mają ochoty sięgać po broń. Jeden jedzie do banku, aby tam wymienić złoto na dolary. Drugi jedzie do salonu, by tu pokrzepić się kowbojską tekilą. Na widok rewolwerowców ze swojego warsztatu wychodzi grabarz. Zaciera ręce, bo wie, że kiedy oni w mieście się pojawiają, on na pewno coś zarobi. A na widok grabarza sęp na drzewie smakowicie się oblizuje. A z salonu wychodzi tęgo popiwszy ciepłej, słodkiej Coca-Coli Sam Hawkins. Idzie do swoich wiernych towarzyszy Josephine i Lucille, które patrzą w jego kierunku, nastawiwszy swoje duże, piękne uszy. Niczym dobra, wierna żona. A z banku wychodzi rewolwerowiec. Spiesznie idzie do konia, by opuścić miasto. Ale to nie takie proste, bo na ten widok z salonu wychodzi jego śmiertelny wróg. Strzałem daje mu znak, by stanął przed nim na ulicy naszego miasta. Dzisiaj stary zatarg będzie rozstrzygnięty. Stają naprzeciwko siebie dwóch znakomitych strzelców. Każdy z nich wierzy, że najszybciej potrafi wyciągnąć broń. Najcelniej strzelić, że jemu los dzisiaj sprzyja. Mierzą się wzrokiem, a dźwięk dzwonu na naszej wieży odmierza czas życia jednego z nich. Celny strzał i leży martwy rewolwerowiec. Drugi szczęśliwy, że kula znalazła swojego właściciela, chce opuścić miasto. Ale to znowu nie takie proste, bo na dźwięk wystrzału ze swojego biura wychodzi szeryf. Wynosi klucze do więzienia i kajdany. Rewolwerowiec ma do wyboru. Pójść do więzienia i stanąć przed obliczem sędziego lub zgodnie z niepisanym prawem miast Dzikiego Zachodu zmierzyć się z szeryfem. A prawo to stanowiło, kto szybciej wyciągnie broń, kto celniej strzeli, ten będzie miał prawo opuścić miasto. Stają naprzeciwko siebie dwóch znakomitych strzelców, obrońca prawa i rewolwerowiec. Celny strzał i leży martwy rewolwerowiec. Grabarz czyni już swoje, a szeryf zaprowadził ład i porządek w swoim.
wojowników plemienia Szyjenów. Wojownik tańczy w jednej ręce, trzymając włócznie bojową, bardzo skuteczną broń w rękach prawnego wojownika. W drugiej ręce dzierży tomahawk bojowy. Dla przyjaciół fajka pokoju, dla wrogów śmiertelna broń. Co tymi słowy zwraca się do wielkiego ducha. Duchy moich braci, wejdźcie w moje ciało. Oto tańczę przed wami i bladymi twarzami. O wielki duchu, daj mi siłę, abym nie zwątpił w walce, aby skalpy bladych twarzy zawisły u mego boku. O wielki duchu, daj bladym twarzom indiańskie serca, aby umieli kochać i żyć. O blade twarze, dajcie żyć innym. Kiedy do uszu mieszkańców Western City z rozległych dolin i gór docierają ponure dźwięki bębnów wojennych wojowników plemienia Crow, to niczego dobrego nie wróży mieszkańcom miasta. Często się zastanawiamy, czy dzisiejsza noc minie spokojnie. I dziękujemy wojownikowi za fragment tańca wojennego.